ebikoro tukorwa biri by'abana gwika biri by'abantu tabanene wigo mukuru bale obukoreri bwa vacuum cleaning, sofa set cleaning, asechinga niko bagutuka imiyo mu cy'ubusungo nyanjwa hamwe n'igitari ya maiso mbabwate bwo obukoreri bwa pick up na bwo delivery asamange bakirisime ase namba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Tariki ni 13 mutinyino yo gatano gatatu mwaka no w'ekirubera 2025 yomo manchumo ligerinde no kwegena mbiyo rando siasule na kukwanire nabo ukwarigane kanyora mwana maya ye kionga chinsebere cyabo no butukiliterane sera sinyakundi nani gati yali nkwarigane cyasinchira yobwenge. Ekera gitagie kaunti ya Kisii nigo kyaba kegwikirani mu basukano mube asoko mutachana ko muito monto yomo sensemo ya Nyachenge ward ya tabake bunge ya South Mugirange kaunti ya Kisii. Jebona mambona na sokire ko chie paraiga na nyoro mongino ndokoro kwerana manya gontebi ano kirete ga onsamuni gaiteye ko chibundo mate ni gakole irororo Omubere bw'omusawo yo mubwe myaka 10 na kianda Sirita Clinton Osumo kutoka kubwate chingo machimbe asorocherwa sasa ati bundo hebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Jubilee igere yo mugusi twins ndora toko tagati matyange yori nene mono giukare lakini tumosabira tori aira nene rabe asaba gusiba mwabo bali oko boli nigo kwaruro cha saba gusiba onsi kogendera kumubwate si omuske Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kuligekerogo kyoburayi bwense. Karibu homonchomo ligerelia go chake kionga chinsaibire nigo tugo chaka ekiragitage kaunti ya Kisii nigo kyaba kewekarani mu basukano mube asekyabage kumutacho monto yomo na ko moitego ikogo kwa sensemo ya Nyachenge he wode ya tabaka ebunge ya South Mugirange kaunti ya Kisii. Wananchi abo tubororo bunge nigo baba bagosali kiragitekyo sebo igembere yabo babere nigo yairwa asinkindu okona chingeki cyabamenye bense meyo nigo barukobolia gochi asabantere bakwenne kibuna ko babale maiso chinga kibale para ase bane kibuna hekera gitekyo nigo kyarenge kogendiwa asinchira etawendreti.
Go suka mutwe nigo mubere bwo mosayo mu bimyaka 19 hoyibo igo gosoma se kirasi ya 12 ase skuru ya sekondari ya Kemasare asirita Clinton Osumo nigo anyorekana emambia rero gaitire ase onsemo ya urochirwa sasati ime yekenyoro kya bundo kurengana nangina gusira asirita Sisiria Kerubo Osumo niga tabuna homo muroye niga motkama garengo musari asikolende na chitago ncherelia akaba omuntu muya gusira boigo aseri tukolie Jumatatu ye iki niga akagere kubeko byara n'abanyanyimbo n'elimo cyo bwo bibwembole abwase magiga yabetega kubatuka abwase litkuda rero anyorekana ga sirete bugimo bwaye kale n'ikingoma kimbe na boigo nigo asibetwe asomote igamo namagokaye ukwana na barali asekenyoro kiabundo ime ye ward ya township bunge ya West Mugirange County Nyamira igabanya kinyoro benseme yomba bwatekerege kurege tindi gochi asonde bwensi kuri bigali byaye nabatige kurigereria ebintu by'abantu bande Guru Sisiria Kerubo runyamo kenye umabasha isirabo ke bambi mongino ndocha teranta ke tonzo muagende gasi amonte ya tonzo muachita matanga ngesa ineiga amatanga chite tarakora ki taracha karachita matanga igagocha bon mambi ocha onte ya magora bana igweto monto gakora ga ngesa ine para ruguraria ago itu para bakabune mitaga nyagoteba ya moko ngitaboza gakinje na matanga nkuru kimoko mboli ga kina matanga nkuru njebona mambona na sokire ko chie para iga na nyoromo ngino ndokoro kwerana manya gontebi ano kirete ga onsomuni ga iteire ko chibundo mate ni ga kole irororo na nyorero mwana ona na baitire ga kyazibire roje chingori aitire Zali kurukara kiri bora tara ko zali gento kya moto kwa tabale na juice gamba bote tu juice ne bonere ya zira rokora bakatara rero irete bakairu ko polisi akiba to kana tali bora bo irete akasiboru na kasali ya kire tana zali gento kya moto Clinton yanzo bombale asobeka asobere kwere kebasare sempa mera mura korubundo nchenda ire omongino minto chigotore chao kare gotamagocha naki ba minto mwana na nyorire moina okare gonte ngomonta itire rocha iga ena tamire na mubodi no mumaete yaya na inche nkare gocha ngoika mboni ga na chire una gwachire ga na rabanto baichoire na inche nabugati ga ngo ngende ndore nche bonongo cha koiranira nche gaki abana baito mora moroche ekere ntoko bekera mwana oyo mugaso ntoko manya Nyasaye umanyete nto komunachera kina Nyasaye bwe katika munachera kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana barabu Nyasaye tako baho murembe yaikeira abana b'abantu bago itubuna chingiti mogo tiga Nyasaye bwe ka banachera kina bana baito ga kitiga barigereria gakore kukiabeire bagenda ga kibaonchoreri na kinata na ntoko nachera bana kina ntoko nachera omwana oyo okuro sibire rocha abune mbori buna gosa akora bo bintu ntoko manya lakini Nyasaye oregorera na amanyete abana baito moraiga kamoranje mugende monchoreri moba abana baya chinga kibune chisukuru chibungire abana baito beranka mukonya abaibori egasi mukonya abaibori baite egasi gaki asibire bune mbori yani tokoranga no mwana bw'abantu yani okomorigereri noe nayo soke korigereri gaki abana baminto ara ire roche ndori komorra bosio yani are noe naye gaki abakungu moko ibora kurango gaki familia ya Dagrasi Ombiro ore ne myaka 40 ya mokuru ase kinyoro kya Nyamecho wadi ebeno hebunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii birerere asoko ligekero kya Bokonyi gusirwa kumurusha murugia ye asenkendu elinde hanyare gocha komwenia ige familia ya menyere tobutaka asebo igo murugio ye abetega kurwara asebono omuchando hochageto mwaka w'ekirubere na 2015 bakabuna achiete gosiro bugimo bwaye igo babolironde bwensi bomoyo bugwancha gosomura yonde anyare go sanani obakonya helio konyoro gosiru ko muri kitu Cliff Tyson Manyara orobotirwa senjira yowekira Dagrasi Ombiro kurwa ekenyoro kya Nyamecheo ibeno gwori Nyaribari Chache Kisii County oyo omenyerete obotaka nabo igo oburoire ko muchandera omurugioye Martha Bosebori nigo abeire omuroire ase emyaka 10 bakabuna chete go siria obuguma bwaye haya samale tango Dagrasi Ombiro sagwe
Omechando mbwata oburemeru mbwata nobonene omorwaire nabwate korukumata bosibori orwarire geke getambe koru 2016 orwarire abantu bekenyoro batemire na basani batemire sana bamutemire koru 2016 2018 omwana onde agasira badarwarite abanyakenyoro bakambwatisi gwekera buno omorugio yekire kobaga gusira otemire igoro nanse pake byabwate byonse onire okorire tabwati kende murugo yasira umutigara abana barabake eyereri yanda riri nene enke nige bwato buremeru abonene bakepiri ya nyagitari titoro chesi togoja kunyara na totema tito kunyara umugakanyana ne konda agokora ya siringi 200 roje rituko nyumba ne muganyete nyagitari ne mutaeti bono rinde tokaranga kio twaldo buremeru gaki abasani n'abairi tokonya batokonya besange tumuikiri nyagitari nigo Douglas Ombiro amo nabamate baruru kuburia gochia ase omogambi onde bwensi ose onde obwate omoyo bw'ogwancha anyare kubaikange kubasira kurusia omobere oye ase engendwe erio komwenia bakanonye ipiri nyagitari bakanonye ng'ombe nturaru igo twari gusaba abesimi bonde bwensi ora igwekerereke geito anyare gotokonya abagambi nategete gakimongonye esimurandonsi abana abanyore kende gionsi kibagutumeka nande noroche nore tukatina mwaka nore ng'ombe singencho oboruire ono nore rende sinyire kende gionsi nore bituma nyomba timbwati kende maana twachete nyomba yakora mwana nturi kwenda rais lakini bona mangana aya nagerete tugaswa tukamanya konyora ng'abana bakurara anse naganekeru nande gento bakwe bisito morore nego murakumi gaki murayonde bwensi nare kuburia naigwa omogambi okengo nyambane ngokonyara abantu chinse gweta andonsi asore ndu bwensi oranyare ko bakumuikera sare gwelio gieriga gaki family yasabire asomo ebogwancha onyare ko bakunyesira unabone ebwate epiri ya mocherere nene nabo igo epiri ya nyagitari nabo igo mongwano yoiga unamuka yasira nabetega gusaba abantu besa korusiko abwata madeni ara manene ayo tutamaetina njira kyarache kunya akana Kuripoti Gatembe kuranya mecho imeya ibino wodi nyali bali Kisi County chewe Cliff Tyson Bia mulikicho Wycliffe Tyson Manyara ha soroboti uru go tikana na yumujumbe we bunge ya West Mogirango Muske Steven Mogaka nigaruro kobole wechese komiti ya bunge nene weso kibene helietine tobolindi kwane kibuna nkubwatika roboti goro yebikorwa bya bauni okoboro kobole na boigo chibura bwire cyo cyabere chikwanekirwa asemesa ngrekano na boigo asamatanga anene asorongorwa gusi okwana se bunge nene omubasolero Muske Mogaka Igoboiga kwa Nairobi kagandira gukuranda kuborera bwa kansa ho wabairo musigo mulito gochia sawa na inchi. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44-2C, I rise to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding the rising incidents of political violence and insecurity across the country and particularly in my Nyamira County. The country has recently experienced an alarming increase in incidents of violence between rival political factions during public gatherings, particularly during funeral ceremonies. These occasions have increasingly been disrupted by organized goons, resulting in chaos, destruction of property, fatalities, injuries, and heightened insecurity. Mr. Speaker, for instance, a seemingly organized group of unknown origin disrupted a funeral ceremony at Endereti in Omachoge Borabu constituency. 5th of July 2026, another funeral gathering for Mama Jemima Mokogi, my own aunt, conducted at Nyamira Comprehensive School in West Mogirango constituency was disrupted. On the 24th July 2026, yet another funeral gathering was violently disrupted by another unknown organized group. Not to mention, Mr. Speaker, that earlier on,
a funeral of 24 deaths arising out of a road accident was disrupted at Rangenyo in my own constituency, just like another funeral for a wife of Pastor Sami Ongondo was disrupted at Gianchore by organized goons. And Honorable Keme's county neighbors Nyamira County. So her problems in Kericho County extend to Nyamira County. I am begging that when the chair of the departmental committee renders a report on Kericho, he goes a step further and also includes Nyamira County so that we are working together on the same path. Una henjire ya moyo kagandara ko gare yobo karali we kiama ya Jubilee ni ge kiame kinse yu munyakero we county Nyamira Dr. Janet Komenda. Baigora chia bisi kiame kyo ase wadio busamaro hime ye bunge ya West Mugirango e county Nyamira. Ukana magega ye kiame kyo ni go mwana siasa Diokyo Mbagi. Yokuligo bugabana wa Nyamira asate wona ekiringa kyabwe kanene buna Jubilee ogo chia kwene kibune kiame kyo kyanyolire biroge binge chinga kichobo cholyo bonene bumwako gocha. Asensemo ya musibe county Nyamira obaikirana somo yego yo bakorawa musibe samaro muske Charles Kiganda morai wabanga sebunge ya Nyamira omuske chochi morara abuga na baigo dio kimasirani go na barabaira chinga kecho asogo kwaniro bujabo mugusi ko bali bwelimo ase ko bamaega yo muske Dr. Fred Matiang'i asaba sai baigo bange sabirwe kwagandara kubwata ebibande na baigo chikura asobunge eliko musira omuske Dr. Matiang'i asaba chori ibole bosio. Madam Chair to tebi istora aitirenga Jubilee igere yo mugusi twins. Ndora toko tagati Matiang'i yori nene morogi ukale lakini tumosabira tori aira nene rabe asaba kusiba mwabo bali. Tuole osababo. Okay. Aigansa atiko no kukumuli yo mogo choro lakini tora ligere ligora. Isa motokarangera ni go yora ya yoko. Lakini toligere linga kitoko tare sabari yonsi yoko konya Fred Okengo. Tumekubaliana tuta support mtoto wetu Fred Okengo Matiang'i. Tungependa kusii kabila zingine zote kwa sababu asa kutoka Nyanza for a long time we have supported our neighbors. We have supported the Luo Nyanza through my former party leader, Raila Amolo Odinga. Watu wa Minto party ya Jubilee igego chapaka mashinani. Wacha kuligerio mwana Minto Dr. Fred Okengo Matiang'i chikura kuruga iga mashinani. Tukale tibu ya haki. Moro chaba ikuyo beungire. Abagere beungire. Abantu bisakubiyo si pibyakire amo. Kere change basakuja seito gage chego toka bagana. Mwaigure. Tunaikemea katika jina la Yesu. Kere chakindi yosigego chigocha. Na chire gaiga koba kebinga omo womo gusi. Ninje tenenete eke amadi ya Jubilee aiga Nyamira County. Erinde dieko tuwabedi nyombe yemo. Tokole chi nomination, eka tu akole nomination, omonto muyachorwe, ogo chigotora, gosebono. 2027 tumejipanga sisi kama vijana tutatuma yeye nyumbani na nataka sisi zote ule kiongozi ambaye asimami na Matiang'i aende wapi? Aende wapi? Enda rangi ke. Ono togo chigo bakuli watoewe. Inse yo borai bo murai benso gatato nyagusira Mwai Kibaki igo abakenya betu gosemeria kwa maroro a Vision 2030 ase ngana ya etabango mukia wogonjiriria amagimabo egati abamenyi bebunge ya kitutu cha South nigo basanga okubutoka kwendoto ya marayo ase bono obogima bwabaire bogokina mono muri kitutu bonasanya norobotirwa senjira yoboikira
na ngomwe kale senyo ine dream tutaiko na tutakora ya tadi ya ni miakene yatigaire eria bakenya banyare goikera amaroro a Vision 2030 korende ense moyende nigo abakenya basangire birengerero byabo kwana ya Vision 2030 tindar yendikia very implemented kuchia Vision 2060 ikiagera Vision 2030 tira igora mwana ndotokora ba rigeretinga pa 2030 etoko mu magwa Kenya bwa change to a certain level nande kuna kulingana na rigeretina arotenge misingi nero romo ikibaki na serikali ya yaba bigeta sense bunabona mangana free education mangana health program infrastructure n'ibintu bindi osemerio konene no gukina wechinsemo ao anene kimagenderero egento bono bagoteba keireire orogongo rwa gusi gotigara magega kisi mtu abwate nya tipeti yetu nya ore polytechnic by now gekwete teyo ya mtu abwate ko gukora eya gwete up to now bana wetu wabanda attachment yo teyo to just stop training ya ro training abantu ku America baja Kenya baja kugira lira bana wetu wali kiro na kindi kero koro ikagwa ogukwana ekerekyo nigo abamenyi bebunge yega ya Kitutu Church South barorekana komochia abarai constitution era ya 2010 constitution yerigo ya etetugumono mono kwa enhance Vision 2030 ekam true lakini ndende bono asitwachi tugateria kebuna abakenya abantu bali bari gopinga constitution yeri nabutwachi tukaoboga ese miake yetigare tene ese ya ere 26 years tuatigare 4 years tindo jinga kende getura implement about 2030 naro diekeya naboto umiete asenge njokoro tuotu baki yake baki awotu ameto bokimobuya komenta najwe asenkwana yomurai wense Dr. William Samuel Ruto igoro ya maroro a Vision 2060 tenda tebenga Vision 2060 yega umaite ekero gutware vision yegento keriora ikoro chikorora ebinte byarangara ya Vision 2060 ara tigana asenge njononya 2030 entonyoroji okubulia bono nigo kwarure gucha serikali kurigereria anena masirai yo mwananchi kawaida ego ikirana baise korusie birangeria vision ya 2060 vision ya Singapore nebinto binde barusie birangeria sebinto bire at infinity ari kunyarekano ara arengera ngaki mwananchi akonyore gentakuri ngaki mwananchi oyo kawaida ngete chikura yase ngote tunaleka acha kwa bila kwa gasi hata wisi ngore njara modanga 2030 mwezi taraika ne na wanya tu ikose rigase bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya bia muno murikito Dipon Asanya sorobotiro mwanchumo ligene no togosera liboli litukura rero obwatikana na maroro Happy Yonde Vision 2030 ayo abananchi bagendete kubatuka ebirengeri byabasinchira yobwekirano ine ebirengeri byago igoro ya maroro ya serikali Happy Yonde Vision 2030 na aralia yega sanga monanchi birengeri byago tirase namba ya simu ya 0716 1177 Oswald Getembeti Facebook na boigo YouTube onyari goko bwatoke ebirengeri byaga ere endongeri boli litukura rero ine birengeri byago igoro ya maroro ya serikali Beyond Vision 2030 ne mbiri biga sanga monanche agasokolika ujumbe nkego SMS wetirasi namba ya simu ya 07161177 Getembeti Facebook na boigo YouTube imyura buna nkuru motimo komoke ninchi gosoma ebirengeri bya senchira ere endonge Eduka ya Uhuru Superstores yego tukemiyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa City Company ao obusi bw'engano amavuta y'icingeni kurwa City Company ao amajani kurwa City Company lya Keteba
echumbia cancelled egati bintu binde binge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao mkonya bali black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbamwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwe birengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere bintu biga aseri guriria mubuko asamange totalere astinsamo cha Uhuru Complex eyuerange na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera search number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners niko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wikerano ngusibya bare ekisuti kigown kiduve ne aino munchile na nutagete ko igendereria na bwigo gukinya ebyasara byaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting nsemo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obo sombi gwika chi event ao unabono ilia catering egati chinde twakire esimirero wetera asinamba 0143567165 gose 0704765412 wigo nabukututalira asichabizi chetu imeyo muchobo songo asamagacho Uhuru Towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengia Kenya Women kinya obunchi libua ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Karibu na indo mwanchomo ligereria gitoka swase ndunde ya kabere ye kionga chinsaibire igoboigo toko chaka hamone libori lya litiko lya rero ko bwatikana na maroro ya serikali Vision 2030 nebirengereri byao higoro ya maroro ya serikali ya Vision Beyond Vision 2030 ebirengereri byao gendrago sangamo na nche namba yosimini 716 1177 Getembe T Facebook na boigo YouTube. Nara hokorokwa nere Gideon Hoinga korwanya bitunu asabrokesheni kende tikeyo yakorekaniro bogima bumire pabu nali gakara lyo murakera nyasaye konya Kenya gakoroknere haini lavenda from marani birengereri byane batabuna tiga batokororere bintu buna koros chipara lakini kolende vision ye tegochi kobapi
mwancho mu ligere gendera gusangamo na nche birengere bya gwetera se namba yesimu ya 0716111177 namba yesimu ya sokulika ujumbe nkego SMS nigere 0716111177 yatembe ti Facebook na boigo YouTube. Go suka motwe nigabamenye be kaunti Nyamira nigolitko lyarobarure birengere byabo kubatikana nekerengere liga serikali goro ya mororo ya serikali yo mwaka wechirubere na 50 kwana asekenyero kianya choko ime ya wadi ya Basamare bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira igabamenya bakwanire kibaganeti ase sekta yekiseme oboremi hobacheno naboigo chiparo muri kitafatika December noroboti rwasinchira yobwikira maiga ya serikali enene iyo ekuragwa n'umuske Dr. William Ruto kubwatuka amaroro abo yo mwaka o 2060 nigo twaikirega ase kenyoro Kenya chogochogo imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira abo ase twabere tugusanga amona bamenyi bensemeyega abo baguchiko bagotwerera ebirengero byabo anene amaroro abo ebintu biria barigetia serikali yensi ya Kenya echiko bage kubikirania kuika aso mwaka yo o 2016 akura secretary yao ambia mona sana Samari Tangoro kwa Bidombati njeno momenyi wensambu county ya Nyamira na ndo mukazi ogesiaga me ya Busamaro ward litanga ndakora kwenda ikora ya Vision 2032 anya tukwa tugutwara kura somo umuraisi itose nya tukwa gusira may Israel so rest in peace omuskemo Kibaki na what Vision 2030 asaga ni dina nto twara slums sense yetu ya Kenya akanto twara jipara chingia mortality rate enyara ko bagikuira na sento nyara ko tugutwara gusira kwa bana baitu leo garaki bako iburu connectivity yechi para chite bengiya tukagokera ogochoro ko kone sana ku musikomo Kibaki bono musike Ruto toreteire Vision 2060 we large our government nyigeta tukagokira Vision 2060 etokonye chipara chite tukariki bado mortality rate yetu ndre tukukwanera bana baitu gusira sinya gitari negendere tukoboro bale ngo tokonya Chamari tampena atunguti Captain Ogeto Chiromo menyi West Mugirango Nyamira County ya mona semura yoito yokurukuruto lakini ebinge byatosiriri ebinge tuwaiye ebinge twarode abantu baito na bagukwa bange na twari buno obukongo bogendeta se West Mugirango na ensengima twari kuwanja 2060 ntumate sonto ikorro tiatwa kuwanja tokumusaba oburai bwabono Wotoro chikoriki bono iga nerabo monto muyo mwororo Samari Tangoro kwa Richard Otiso omumenyi bwe ward yeito ya Busamaro ward by 2060 serikali yeito ya Kenya ibwante kurigereria mangana kwanza buna unemployment to the youths abasaye babire unemployed for many years so employment must be the first key to be considered. Secondly chipara chito chiro siku chi connected to these major areas chipara chito chiro siku chilami una njongoro ku Jackson Nyanja kurwa sekenyero kya Moruga 2060 yae nereta keirarete asamangana eriti na rete gotego ngasha ene chaifu ya rusetiwe ikarwororo bono sairo abande ngo koromeka barenga sa teriko koria tima itiko seno rio ta arwaro jira lakini sa ko koria at least average ringo koria lakini rende inata keire amente aba iburi aba koibura abana chinya gitari chipara chito connectivity teribia bona beta keire chiro asigwe egere nonyene kere banyoira abana baika isya asichinga cyabo ayo daro egati yebi rwengererio kurase abana inchi kurase county ya Nyamira anene igoro ya maroro a 2060 abasa abange bawo baburie serikali nyariko baiko bekemero bere mikiranu asokwene kyabonanga chiseme chense ito ya Kenya nabo igo ensemo yobo chenu ensemo yobo remi nabo igo ensemo yobo sombi bawane kebona chipara chabere ase ekerwenko keria kebwenerete kinko reporter getembe kuraiga chinsemo chianya chogochogo yego toke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Gesemba bia muno muri kito Fatika Gisemba ha so roboti roboigo ha se bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira igabana nchi babwatuke birengere byabo kubatikana na marayo aseba ya mochiria serikali basinywa gwikirania maganio ya bana nchi aseba teruna amarayo ni garabe tachigwikirana Samari Tangoro kujero mogire ndi chairman ya Bravo Sub County ase sector ya Riders and Owners Association of ya Nyamira ngokwanira nda mangana ase toigwete murai wenza kwanire nga Vision 2030 oyo script
2060 ngagete una Kibaki abegete 2030 na era kanga kenge president na konyeta karata se binde bitu bechi pipi toko gendia na ro biretete igona tusugedie ngaki aya vision 2030 eye omura ibwen sasu getu 2060 ngagete ase binta akwanite ngakora renge ngunge ya mnyaire agokirani ase bintu noja kwanite nga house levy ne ngagete atemirake badia ase sector ya boda boda antu ntumiete una asa mafuta mende tare igorire igoro ndiko nyara goikerania ase bintu togera okora ase familia ito okaba mafuta ari igoro mono boigo nkwanire county ya Nyamira asa bara ibarororo mba kwandinga ngo koleta bara mario gasinya gitari korosi bari jipara ngorosi baro bugima goito bworobe asekere ndaka ngode makurire bina gavana orota gendo nge yakonyera sector ito ya boda boda yagere biombe bironya ndia tataka konya boda boda ndo suke biombe biro ase chigurupu ase stage ase sub county ase ward ase taya besate aba beke ko ya serikali ase county egere konyege sector ito ya boda boda egere na risk motu ebikane sector chinde chiri ya biashara binde byonse ingageta ase sector ito ye chipigipigi abasai no bari kira abange ase youths bari baro abakuru bagweruka chensi abange no bara ase sector ito ye chipigipigi ko to sabe serikali enene ye county chibwatirane torosyo bwa matobuya bakonya sector ye nere ebika nabanyabiashara bandi bagendera to kora una abechiduka abechibengi yagera nene sector enene rigete abarai baito bechipigipigi boigo na riders serikali ito ya Kenya nene yagendera to kolegas kuri ndendo cha mangana ya vision 2060 igakarare ndoranyora majibu ya vision 2030 tumaya kwa 2060 na kyo mondora gani kwa 2060 onye 2030 yoga terekerana ikiagera abantu bamenyete ne mejande mebe nabona gisukuru kigo gikoigoro toroje ngane mechango yokego na bosabu na bayiboli iye koro kinga abantu mbabwati besa asese moyo boli mugwito bwa boli mugwito bwa chae tokanyete buyanga ntonyole pona asyo mwako yogose usento kanyona ikiagera abali mechae basemere tumone chae ande mono ekere banyorere pona asinere kubakonya gwakane fees rituko ria rabanicheshi abo konya barasa mugerio nigo baba kubekerwa chigutwa asensemo ye Eldoret county ya Uasin Gishu ukwana chinge kicho munene wabanacheshi Charles Kaharire nigo haboliri abanacheshi abo kwene kibuna nkobeka barumokia anse mirimo yabo aso kwene kibunensi ya Kenya nkonyorere obulindi boisaine. On behalf of the Kenya Defence Forces, I welcome you to these historic grounds of the Defence Forces Recruits Training School to officiate this pass-out parade of cohort number 01/25. Your presence here today is a profound honor and a clear testament to your commitment to the Kenya Defence Forces, the men and women who stand ready to defend our republic. It is a great source of inspiration and encouragement to these new soldiers as they leave RTS to take up responsibilities in their assigned units and formations. Your Excellency, today we mark the culmination of rigorous, demanding, and transformative training. These cohorts arrived here as civilians from various walks of life in this republic. They live here today as soldiers, sailors and airmen, forged in discipline, tempered by hardship, and bound together by a sacred oath. Raven Sumuske William Ruto nigo ane kiribuna na watoko semeri kwae uno bolendi nigo bagenda tego tingigwa haigaime yense ya Kenya anena se chimbebe echo cheta na ine chinse okwana nchingege karana somo ya aboko kirwa chigutu abana chishiense mo ya Eldoret county ya Uasin Gishu Raven se ni garu Chicago chia sabana chishi aboko ene kibuna nkobeka baro bolendi boisaine sateruna ense bwato bolendi nigo hegoikirani amagendra mange. Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two
different directions. Security enables development. Development strengthens security. The Constitution is clear on your mandate. Defend our sovereignty and territorial integrity. Support other authorities in emergencies and disasters. With the approval of the National Assembly, restore peace where instability threatens the nation. Every one of these responsibilities is exercised under the Constitution and within the law. Ladies and gentlemen, the first duty of the Kenya Defence Forces remains and will continue to be the defense of our republic. Nothing dilutes that mandate, but the same capabilities that defend a modern nation also builds one. Military engineers strengthen strategic infrastructure. Military logistics move people, equipment, and relief supplies when civilian systems are overwhelmed. Military medicine saves lives when disaster or pandemic strikes. Kiama gia DCP nigo kiagendere komochia serikali siyobora yo muraibu nsomuske William Ruto asogo chinyo wekirani hokarubia gochia saba na nche ukwana chinga kecho nigo hababatani bekia mekyo igo baru kubali gochia saba na nche kwene kibuna mbachi kubwatisi kia mekia so kwene kibuna bachikali ata monchiri yobora ye asoba chori bonene boribosio. Stop giving us speeches and infertile arguments that more Kenyans are taking soda and therefore the economy is good. Kenyans don't eat speeches. Kenyans want money in their pockets. The economy must be felt in people's pockets, in their homes, shops, farms, and workplaces. Don't just tell Kenyans the economy has grown. Tell us, are Kenyans saving more? Are they keeping more of their salaries after tax? Are businesses making more money? Are farmers earning better returns? Are young people finding jobs? Are fewer families borrowing merely to survive? The consumption of soda has only increased because of its consumption in State House. This is what William Ruto feeds his delegations in State House. The discussion of Mr. Ruto at 4 is not a Rigathi versus Ruto's MPs. This is a government being asked to account to the people of Kenya for his 4 years in office. It is a question of 55 million Kenyans versus one man who has decided to single-handedly sink our nation. The following issues remain unanswered. Number one, on police brutality and goonism, we ask, why did you have to kill Gen Zs on the 24th and the 25th of June 2024 and during the Sabasaba protests? Why were they abducted? Why were they tortured? Why did others disappear? Why are members of the Fourth Estate being harassed? On the 23rd of October 2022, who fatally shot journalist Arshad Sharif, a prominent Pakistan investigative journalist and news anchor? Was Dr. Kiza Besigye abducted in Kenya or not? Was he abducted by the Kenyan authorities or not? Kiraga bomonchumo ligere nongo ikiro mweli oba mwana maya ye kionga chinsebere chiabono butiko kolende chikoraga chinsenye ningera nengomanya senchira yo boikera kolenda seliboli lye litsikira lero ko bwatakana na maroro twin vision beyond vision 2030 nigo abananchi bagendete kubatuke birangeri bya senchira ere enongeli boli lye litsikira lero igo lyalenge vision beyond vision 2030
bara bagendete kubwatuke birengere byabasinjira ere endonge oya akorokwa nere buna akorokwa nere jinfanyera korwadera Nairobi igo hagendete goteba buna emarura ya Beyond Vision 2030 ne chindoto chia mubasu akorokunere happiness nyabonyi korwa suneka agoteba buna amarura Vision Beyond Vision 2030 atona nya ya Vision 2030 okasinyire na yo aranyarika wekirana libodi na rabe kirabu kabisa sinara korokwa na Francis Manyura kuru South Mugirango atena amarura yo taligochi goikerana yesi inyoro homoncho murigana na wikiragabo no ngwekero mwelio wa mwana mayaye kyonga chinsegere elietalia nensaira kunde magachi kamera ni garenge Wilfred Matundro yane kichibicha na muri gachira senchira yo wekirano garenge DJ Atsani ago sabiro twaru boligereria uroya Baraka ninjo ya tembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bagina ninjo mbusina tebeteiga mutinare nkumachimato matenga butuka ngaki mutinare nkumachimato matenga butuka ayabona mangana utachirerete na mangana ale ngagusenga Trump na tete ngabona ngabantu ngobona nguitara abantu bonse ngogote iboigo kuno wakani bingana aga ngaumetena nduchi muina ngana nyoro murayuri tubagoteba gusegari gana gusikia kiabanga kitiko buri mubwo ajo kono gutinara mangana aro toletera mangana ari angensa ikinyuri gistore aje kinyuri kiongi kikuru kwaye nyumba yinu neri ya aye naye bono yo urorori ukanga bono kono ukona gutine bingana mutinare nkumachimato ukona gutina mutinare nkumachimato matenga butukata nkikona kutulira matenga y'abantu ukona kogosa abantu abuzanga mahete matinare ndo chimwina nanyore kento kikwanyora we mechegechege mwino boli mubosa aye mutinare nkumachimato matenga butu ukona kubutura matenga y'abantu yo bantu bakupale kolengere lieke na ya ode to batebya yale umete nonale gukiali Mombasa igoro nonale gukirogora ali gukirotu igoro bona chietoro ngankaro ukarora kio toro chikenda ni tuchiti no rotwe nona irubi tuchiti ona te anta mangana utamanyiti teba mangana agabwe sora yoro choka mutinale nkumachimato matenga butoka kona kongaina abantu boli mobosa tiga ino kona gutina mangana ale nkyo kuligeria mangana ale na ndoto ya maiti buya yatike nona mangana ali michimwina ukara yatiga kara lenda yao mutinale nkumachimato matenga butoka lenda yao Baraka ninjo ya tembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bagina ninjo Eduka ya Uhuru Superstores ye gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikinyoni kurwase chi company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwe birengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aseri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyuerange na magacho Safaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho bosongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Nyota Dry Cleaners niko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wikirano ngusibya bare chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukurwa bibiri by'abana wikabiri by'abantu tabanene wigo mukuru bare obukoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga niko bagutuka imeyumo cy'ubusungo nyanjwa hanene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pickup na bwigo delivery asamange bakirisime ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba nabo igo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'icyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine ichekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebintu